Ka pa nuntakna nong laksak man beek ding uh inah tuni pate ni inah hih bang thu teng ka lungsimah hong suak hi. Ka pa sihna hang inah, mawh nei lo sihna hang inah, Zogamah khat le khat hong kilem lo unla, Zogamah galmuannate, kilemna kumpite hong suak lawh hileh, nu aw, u aw, nau aw, i pa sihna, ka pa sihna in man nei ta kei. Zogam sungah mi tampi takin phattuam lawh, nidanga naupangte laisim i zak ngei loh tun za ta uh. Phatna biakna i zak ngei lohte tunah za ziahziah ta, galmuanna hong tung, kilemna hong suak tawh hi, hong suak lawh hi lo hiam ci inah, tuni pate ni inah hehnepna na nei thei ding hi mah hi ve un cih khawng ka lungsimah hong suak hi. Mi khat mawhna nei lo khualzin khat lamkalah tua banginah nong vuaksak, nong thahsaknate uh ka ngaihsut uh ciang, namdangte, Kawlte, Vaite, Mangte lah ahi lo inah, ei khamtung mi, ei Pasian thu mi, Pasian a thu a um mi, mi le mi hih banginah thute i za a, hih banga i kibawl cianginah lipkhap huai le a poi ka sakna thu tam mahmah hi. Ki-it inah mailam nawt ni inah no zong hong hamciam un, hong zahtak mahmah ing. Mailamah kilemna kumpi hong bawl zo dinginah hong deihsak mahmah in, hong hanciam un maw? Bangzah in sih beh lai ding a hiam cih sanginah, bang daninah sih beh nawn lo dinga, bang daninah hih buaina teng pen hong veng thei ding a hiam cih manawh zaw inah hong hanciam thei leu cin cih tuni pate ni inah, i pate, ka pate hong sihsan khin vevete hanginah amau i nuntakna in Zogam sungah kilemna hong pian lawh leh cih khawng ka lungsimah hong om hi. Hong kithahsak veve, i Zogam ah lah kilemna la om tuamtuam lo cih khawng i muh a, i thuakthuak teh lungsimah na semsem inah i khasiat khawng hong suak gawp hi. Ahi thei banginah ma nong lakpihna dingun hong ngen phapha nuam ing. A guh bek ahi zong nong piakna uh leh ka pa tungah zong mawhmaina ka ngen pah a. Tua ahih maninah Pasian in tuhun inah note khut sungah vaipuak lianpi tak hong pia khin a, kilemna ding thu le la lam a bawlsiam, a gelsiam dinginah Pasian in thupha hong pia ngiat henla, i nu i pate sihnate a khawn khong a suaksak lo dinginah vaihawmsiam khangno, mipil misiam hong hi unla, ei le ei, ama pawl, ama pawl cih hi lo inah, ki-it inah kilemsiam leng cih tuni Father's Day pate ni inah, pate ka phawkna pan vua, ka lungsim vua hong suak thute hong hawm sawm hi ing. Lungdam mahmah ei.